Khai le guai, US in ah Middle East ah galkap 40,000 val bang koih ahi ve. Tua a koihna uh pana seh nga suah seh khat bang a omna Al Udeid a cih Qatar gama om US galkap phual pen Iran ten va kap in ah bang hanga misi ahih kei leh miliam om lo hiam, a sia bel om ci ni, bang hanga om lo hiam cihte a hih theih nading thu tawm gen ni in ah. A masa kong gen nop khat pen leitung gal piang tuamtuamte, Russia le Ukraine ahi zonga tangthu paisa tuamtuamte khat pan ahih kei leh tu laitaka a piang lai thute tungtawna en le hang in ah minam khat in pen amau gam sungah namdang in va pai-ah a uk ding pen sang zo ngiat lo, tua ciang zong deih ngiat lo. Tua khit banah bangci dia mi i simmawh a om ding cih pen mi ciatciat sa ciatciat ki-ut ngiat lo. Tua ahih manin ah thu dang tam pau kei ni, Zogam sungah Zomite in zing vaihawm ding lunggulh pen hang, lunggulh hi hang, hawm ngiat ding hi cih i lunggulhna hi maw. Ok. Zan diak ahi a, tu zingsang ci zaw ding hi a le, Iran ten ah Qatar a om US te i galkap phualpi khat pen va kap uh ahi ve. A kapna vuah a si a liam lak kiza lo, USA lam ten ah a liam om lo hi ci, a si zong om lo hi ci, tua mah banga Qatar te in zong va ci. Hi in ah Iran lam pan hi leh bel missile tang 18, tang 19 tawh va kap uh in ah, tua a kap uh tang 19 lak pana 18 pen Qatar vanleng ahih kei leh bangci dia missile hong pai cianga a kapkhia dinga a koih uh mare system tuamtuam ten va kapkhia uh hi in ah, tang khat bel va tu in ah a khakna mun lianah misi le miliam om lo hi in. Hih tung pen Iran in USA pen a thuhkikna uh ci leng bang hang miliam om lo hiam? Thuk nuam taktak ahih leh a si a liam bang hang om lo hiam? Genteh theih nadingah bang om hiam cih leh Iran makaite khat in ah USA te pen mi 50,000 bang a hong that ding ka hih manun na hankuang ding uh kiging khol un ci-a bang kamvai khak liang. Ahi hanga la tun kikapna kikhawl ta hi ci a nih vua thukimna lai bang bawl kei ci leng. Tua leh Qatar gama bang ci-a a kapna pan vua misi miliam om lo hiam cih nidang thupiang khat tawh etkak ni maw. Bang hang hiam cih leh gal i cih khat peuhpeuh ahih kei leh tu laitaka a thupiangte, leitung thupiangte pen galvai lama thupiangte en le hang in ah a tamzaw pen tangthu pan a piang tamzaw, tangthu a kisutsut cianga thupiang tamzaw, cinopna tangthu tungtawna gal kidona pen tam om zaw pian. Tua khat hi in ah, a hih theihna thu tawm gen ni maw. Na phawk lai uh tam, tuma kum 5 lai hi zaw ding hiam, kum 4 lai, 2020 kuma Donald Trump a tam masa lai-a Islamic ci ding hi a le Muslim Revolution te i makai a kician mahmah khat, Iran a dinga zong galkap mangpi khat, a min pen Qasem Soleimani, Soleimani ci ziau ni. Tua pa pen Donald Trump in ah bang order a piak khit cianga tua amau i drone te va leng in ah tua pa Iraq gama a tun laitaka a tuanna mawtaw tawh phiusa a va kap ahi ve American in ah. Tua tungtawna Iraq in American pen thuhkikna response nei ding hi ung cin va nei, missile tampi tawh American te i base te va kap ahi ve. A hang tua tunga zong pen tua dan mah a misi miliam bangmah om lo. Ahi hanga supna tuamtuam ci dia hi, inn kisia ahi zong a bang nengneng sia om in Donald Trump in ah hih hong thuhkikna vua a si a liam bangmah om lo ahih manin ah ko gel kikalah kilem lohna ci ding hi a, a kipan ding gal a kuang ding mei pen mitkik hi ci ziau ahi ve. Hih a nungsangah bang thu om hiam cih pen mi tampi in tamtel pha lo. Ahi hanga a kithei kik pen bang om ci ciat hiam cih leh Iran te in ah USA pen a do taktak nading tha nei lo. Pilna zong a kicing nei nai lo. Galvan zong a kicing nei nai lo. Tua ahih cianga hih a mi manpha mahmah pa uh a sih pen va thuk kik kei leh mipite muhna ah maizum huai mahmah. Tua bek dam lo a mipite i deihna ci ding hi a, thapiakna pen kiam mahmah ding. Tua khit tak cianga leitung bupi muhna ah zong maizum huai lua mahmah ahih cianga ci-in ah thuhkikna a bawlin tua a thuhkikna vuah amau bangci bawl hiam cih leh USA te i galphual a kap ma vuah a kap nading munte uh pen Google pan a man lei ahi ve. Hih koici lei theih hiam cih leh hih Google i cih zong pen galvana, galvai a kizangte pen thu tuam, tua lo sa a mihing i neih maw, private ahih kei leh economic dana, sumzonna dana nasemte in ah Google khawng man a zuak thei ahi ve. Tua a zuaknate uh pen Iran ten va lei in ah a kap khit uh ciangah hihte pen tu tunga USA te thuhna kikap galphualte hi ci-in ah mipite va lak in ah, ahi hanga bang om ciciat hiam cih leh tua a lei uh limte pen USA ten thei. Bang hang hiam cih leh mimal ai-a a lei uh ahih ciangah tua ten USA te kiang na puak. Puak kei ta leh zong USA te pen leitung bup ah mi khat i kihona na ngen pen amau thei nuam peuh leh a thei ziau, a thei thei ziau. Tun gentehna nang le kei bang kiho dingin vai thupi pian khat bang kiho kha leng in ah hih pen bang hiam cih thei nuam le amau hong thei zo ahi ve maw. I ci ngaihsut leng uphuai pak lo, ahi hang tua pen a taktak ci ni a tom in ah. Tua hi in ah a theih uh ciangah lawmten, ok, tu tung pen Iran ten hong kap ding ahih tak ciangin ah van thupite ahi zong a sia thei nengneng dingte khin ni ei ci khin uh in ah Iran ten va kap takpi. Tua ciangah misi a liam bangmah om lo. Iran lam pana bel mipite maw leitungah zong va lak in ah ko USA te pen hih bangin thuhkikna nei hi ung. Hih mi manpha Soleimani, ai na, Soleimani, ok, Soleimani tungah hong bawl dan uh ka lungkim lohna un ah hih bangin thukkik hi ung ci-in ah, ahi hangah misi miliam bangmah om lo ahih ciangah USA lam panah gal buaina pen veng ta hi ci ziau. I theih ding khatah bang om hiam cih leh hih Iran te in ah thuk kei le uh maizum lo ding uh ahih ciangah a thu a va thuk pong in ah a taktakah amau USA tawh gal kido ding a ut zong hi peuhmah lo, zong do ngam lo ding cih pen theihhuai. Tua mah banga tu tung zong tua dan lian ahi ve. Qatar ah va kap kei le uh, a galkap mangte uh hizah si, a gam sung vuah inn le lo hizah kisia, mi hizah si pen a kammal mah vua zong bang na ci tek hiam cih leh, a zenzenin US in ah Iran te hong kap leh amau i galphualte Middle East a om a military base te uh pen kap kik ding hi ung ci ahih ciangah kap kei kik le uh pen zumhuai mahmah ding. Mi muhna ah zong zumhuai lo ding, a gam mite in zong kumpi pen deih vet lo ding, tua lo sa zong a gam sung mahmah mua zong buaina om ngiat sa hi cia. Hi in ah va kap uh in ah ahi hanga mal 18 pen Qatar te in kapkhiatsak, mal khat pen va tu in a liam om lo. Tua ciangah tun hong dai uh ci ni, a galvai uh. Tua ma liana bang om sese hiam cih leh Trump in ah Israel le Iran pen a kikap uh khawl ding hi ci in ah a khah hi napi in Iran te in ah va kap se ve maw. Tua kap uh ciangah bangmah buaina om nawn lo in ah tua khit leuleu mah ciangah tun Israel le Iran pen kikap khawl taktak ta hi ci. Tua mah bangah zong Iran te in ah Israel te in hong kapna uh a zop nawn kei peuh leh ko zong zom nawn lo ding hi ung ci a gen ahi ve. I cihnopna hih Iran te in pen a thuh dinga lah a mai uh, sorry, a thuh loh dinga lah a mai uh zum. Tua banga galpi taktak piang ding ahih kei leh USA taktak tawh kikap dinga lah tha nei lo, a pilna nei lo, a galvan nei lo, a mi nei lo hi limlim, panpih ding zong a kician nei lo hi limlim ahih cianga a thu a, a thuk pong hi cih khat pen i tel ding thupi. Nup kei leh dena kong gen tuma kum 4 kum 5 lai thupiang teng hoihtak na bangci dia na research na bawl kik lecin man dia ve. Tutung zong tua bang ahi ve. Tun a cih lanlan hanga USA in tua ci ong tua ci uh leh kap ding hi ung, va nuai mang ding hi ung a cih hang a taktakah a nuai ngam lo e. A nungah zong Israel te a panpih US te dana a ding gimgem ding kuamah om taktak sam lo. Russia ci leng lah amah tuma kum 4 lai-a a neih tun kum 4 a cing khin Ukraine gal bek na ngen tawh buai cih taka buai. Tua cianga deih phataka khauh taka a dinpih ding om lo. A nungsang pan bel kihuh mah maw, a hih theihna ciat uh pan kihuh, economic lam maw a tuamtuam pan kihuh hi napi in a hanga khauh taka ding ding Israel te a panpih official a gal a dopih lian US bangah amau lamah a ding lian ding kuamah om taktak lo. Amau guak tawh lah bangmah hi sam lo. Tun tutungah pen khat ka phawk kik ong gen le hang inah ong gen leng. A kap ding uh cianga bang om cese hiam cihleh Qatar te kiangah gen ahi ve. Amau pen a biakna uh kibang lo. Iran te pen Shia Muslim, Qatar te pen Sunni. Ka theihkhelh leh maisak vo, kilehbulh cipah ziau ni maw i theihkhelh leh. Tua hinah Muslim khat tuaktuak lah hi veve, a kap nopna mun uh lah Muslim gam mah a om veve. Tua hi tak ciangah amau Qatar te kiang va gen. A gen uh ciangah Qatar te in zong USA te gen kik maw, ahih kei leh US agency ci diak, intelligence ten na thei ahi cianga kiging man veve uh ci ni. Tua hinah tutung bel amau zong a kikap ding uh a kigen khol mang suak veve ve. Phone kiho a, kong kap nung ei, na kiging vo ci-a USA tawh direct a a kigen loh hang Qatar na gen veve ci-a US ten na thei veve. Hinah amau zong kiging man, ia ten zong kap, bangmah buaina om lo. Tua hi cianga hong piangto ding, i lamet et ci ding hi a, i lunghimawh mawh galpi thumna pen hong piang zo taktak sam lo hi phot. Ahi zongin ah tu taktak dih dinmun hileh a kap uh, a kikap uh kikhawl, ahi hang hun hong pai leh bang hi ding ci bel en thei lo hinah, tel gige dingah Gaza khawngah gal a veng hi tuan lo ci khat maw, Lebanon gam khawngah Hezbollah te tawh kinuaina pen a veng hi tuan lo cih tuni. Bang hangin ah Israel, sorry, Iran in US kap napi in a si a liam a om lo hiam cih tawmcik i tel theih pian nadia kong gen hinah. Tua lo Kawlgam thuthang tawmcik paipak ni maw. Kawlgam ah pen nung khawnga ka gen zel sa mah dana Nawngchu khuapi ah pen kikapna nasia lua hinah, tua SAC te tawh kikapna bek tham lo a, tunah TNLA le SSPP i cih Shan-te mah, amau pen Shan gam sunga om hinah, Shan gam sungah pen thautawi tampi tak om. Tua thautawite pen galtha i ci dingah a mi a tha la tam mahmah i ciangah amau teng zong pen vik citak kivik. Gam khat le gam khat ci dia, minam khat le khat kikalah gam kituhna pen a nasia lua hinah, SAC te tawh a kido mah bang vua, amau le amau zong kinuainuai hin. Zan teng khat, zan hal teng diak khat ah pen TNLA i cih Ta'angte le SSPP i cihte a kido uh hinah, tawmcik kikapna piang kha in tua pana kilemna uh hong bawl kik ci ni. A tomin gel le hangin, ahi hanga TNLA lawhak bilbua lei lam pana pen hileh amau i thukhun mah na zui zo lo uh ei cianga va phin phei kha zelin, zani a kikap, tawmvei kikap, kino zel. Tu zingsang a zong news a bang gen leuleu hiam cileh amau tegel mah kinuai leuleu. Tua cianga tu laitak pen SAC i cih Junta-te tawh kido uh bek hi lo inah, Kawlgam sungah pen thautawite zong amau le amau kidona tampi tak a om inah, tua pen a diaka i gen nop Shan gam sung hin, tua lo mun dangdangah zong thautawite amau le amau a kisia tampi tak om hin. Bangbang hileh i omna ciatah i dam ding thupi, Zomite Pasian inah hong kep ngiat nading le mailamah i lunggulhgulh, i lametette Topan hong piak nading inah ei lam pan zong thasan ni cih khat tuni i thuthak gente i khupna ci ni maw. Lungdam ei guai.